Alo. Taban min kedi, ya sigiyo pai geleng aku sigiyo mgana. Na lokoya, na Sales Likambo, ya Kobolado. Yukula selak min kedi, yi takriban ata neka, yi ngolon nan, piji paje, Perpetua ya pan, Umde Jombo, Selka, in Joseph Lubari. Ya segi selena, selena ku segi yom gana mata. Asa na salo tu kulunga selka piyo paje. Manyanyeka kinde history. History lo dimu, dimu kulo kulu koya. Kulu kara keda, ko mene kene kanu ka dinyo. Lakin lelo pai ya sigi ya panda kwes, tani ikuli nyagi, sigi ena serit, naga tani bijadid, wa kuku lingere gere kuku jame jame katai. Nate kinda di, ate nate, nonga seyo, Christina Njera ya Kobolado, nalo tengindi kulunga seleka piyo paje, ku piyo paje, kutuko kidoma naga kutadiri. Naga dimu kulo pawe ya, ko mene genu kan luka keda kunyonyo, ku betu kido, batin. Dende ngde kata. Akukwe, nati ngadi ikar ti Monye, kuti Tore, kuti Mulokoto loke, amen. Ngun nati ngadi amen. Kogban lolunga serlika aputuki nan. Na radio Ijambo, aputu na kutele lili. Sarles Likambo Yakobo. Aduti nan piyo moke. Anyena jamang di seli kiri lo erong lo buga lasi merenyelu. Aduku merenye kadi talajo ada. Ngenaga, nalo nyo ngindele pe adi merenye ka kulu talajo ya lo gbare. Kare kalu, ngenaga kibi. Kibi yu, kaju akikipe kukude ngutu, sela ko baba Ido. Agbere nga dino abere lo ngolo ngiri. Nu dingina ka kaju ma ko merenye pondi. Malangundi, ko meri lesu, ko anjala. Malangundi nu langunda ko bona nyo inu pirika tai langunda ko bona bagara. Bebe ko lunga se, kasi lunga se, nga ngala pa. I ngayo, kasi gbalga kasi ajuba ya adi, yani, ngakuna bagara, nu lunga se duko ilu gambu, lode ilo gambu. Ko lu delega ilu gambu lu, konda muku bebe nya lo tore. Adu mundi bagara kanye kine ngutu kulu kulu bo kadi, tile peli me adi kanye kunu, bagara imoju. Ali kalu ide mondi ilo ngola ga marubalo, adi ngone kudenyelu jonka kine bagara de, nye ngone alengo bero. Seki di, bagara kunu karna nge gbade nge kpekpe ji bebe. Ina yure naga, papara na bugana. Ana kpe, mangu tina, mangu tina. Ngena kwalo dada, bai. Kasi umori kasi lungase. Na bunaga, kunyele pe korara mugu koke. Bo nupiri dona ngena lunga kora. Naga makomere nyali ka korundi bori kata inu, ngena ga kora. Ngena ako pandi kora yu. Ako wowori eni. Mure sikere lo ponda nge. Ako ilo merenyele kalo ga domalo, pondi boy. Ngolo anjala. Ngolo marilesu. Ngolo marilesu ngundo tonga. A tonga ku ngundi ku ga kasi kudera. Ngena ako kudera lo yungoji ngaje kase. Sele ga kumadegi. Sele ga ku kire lo ga kumadegi kilo ilo ngaje te ate ilo yungoju. Kudera. Ong ti ga kilo. Ngera lunga ga. Ngera lunga medasu. Kina karena gele. Yala. Lepe yungoju kanye kila sekilo ko ajuba ko balika ko yandara su. Kilo gbede. Ko disa kasi ko zore. Kina ye maji pajo kunu kunu ye maji pozulu. Kone kunu ye maji da. Prite zore. Ngena. Ko aponda loba jonda kina bagara nabu. Mure sikila nanga engunda ona se ngero. Sa zekula unda mure sikila lobu. Bodo munda ila mere. La kati gboro adi timure sikilo moke. Adi gbi. Kila sazo kila loga muresu. Ngena liga luko pondi boilu. Galani piri kpe mere do bai. Boka lika lo zongani ko kina bagara ka nye la di saki. I doka ko saki. Ngena i ina piri ka tani, mere zuzu ka kelo ka zusu uza, ukenu mini yu. Renga di piri ka zuna lo ngadi kolu nzame. Wala dinyo dinyo. Ku yili to kata katani gele gele. Yamina bai uti yili to ina lo jama tulu kikiri, naga de yelo ji. Bana lo jama tulu kikiri. Ngena, kelo ngutu de, aku kondi, gala ga merenye likalu, laga lukadi, ba lukadi, ngote na lepena, ngona sajota, ngona sajota. Yala ina sajota ngena inunde kuga. Ngena, tumatana gabo na lungadi, tumatana dimuni na, tumatana sulunda ya, tumatana ana sajo. Tumatana ana sajo, matala sajo luka zu ngena lungadi ngela ga noga mio. Ngena noga mio, kanu kupanda karaba, anoga mio, yani woki wokan. Akele kindi ngari la ngela ga la lunga adi ngela lukadi. Ngena ge akulu pondi ponda. Yu, ye yu. Aku piji. Ade, lukadi. Matalulia. Alukadi. Alukadi uko yanadi. Yani, kuda pijanan. Kina de, mani ngesi kila woko. Adi mani ngesi kila woko. Ko ga wuti ku doke teki. Ga woro. Adoga manange. Adi a manange. Dolulung adi itomatai. Adi dolulung itomatai. Ngena longu na lepe itomatai na. Ku dangini mure, dangini musar na lepe adi. Ku merenye laga ga, sisi dangi adi nye lulungu nye itomata. Nye badini, nye teliki. Nye teliki ga. Ngena ga pondi kutu indi ge atalu. Adi do. Lungu turange adi kona enga ite nye mindele ngana koke. Ngena inu tomata, kalasi ba tomata tekini nga, tekini ga. Tekini ga lo mogi tomata na ge tala de a. Sese be awa, nga pesa yo, yo be 10. Ngena ga diri merenye lika amoga libogona. Yani longona di dimu. Adi gbele nga dimu. Sa tukilo kaza woko akujo tumatana. Ngena merenye lika kudeba. Teki do merenye lika to, yani gbele nyoga. Tomodonga ni tomodonga. Lepa di kalasi nya tomodonga zo ina tomata matiki nga. Ko nga chikani kilo po. Balungunda abusura. La monye jibanda. Balungunda lunga seni. Balungunda tore. Leka la gbalika. Nge lunga ladu. Ku lungunda di ai. Dole ga abusura moke na tomata nyu. Na lebe ataban. Ngena i tomata yu. Lada di baide. Ngo ba, abusura di baite na di. Nye koya na nye ngola ngolo be. Kutu mata na teki nye, anye inde de, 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 de. Kuta mata anguto koya di ule ule. Ngena kulu ngase moke tomata na. Ngena mogi gbalika ina tomata, gbalika mo nabu. Amo ina tomata nabu, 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 nabu. Yala, gbalika mogi ina tomata. Kou, kona gana mariasi, gbalika lubagata. Mutu lo marila gbeni ba, gbalika lubagata. Ngena, gorli kalo kaju, dori kilo. Bo ko tu torem, do tiko nyanyer bera dimu abuli. Mi doru kunyo kaju korjana tiko bai, mutu ti ero kaju. Ngena, ina tomata kaju, ba ko ga gari yomugo. Iki ngalo ali pa geleng, mi aje bongan, ku mera murek, woti ingman. Ina tomata gari yomugo igunu dingi katayu, ba tomata na gara ni ngutulu kpe, Kedi adi kutiki ni monyi keleuka. Laga lo lunga luka adilo. Lepe adi, tinga tumata, kilongo tinyalunga manangisi. Lepe etiga. Adi kedi kutiki ni Zombo. Zombo adi masa pandi yudenu, se moga dimukila amonuti. Yela adi kedi matiki nga. Ngo galani ngutu kpe. Ina tumata galani ngutu kpe. I digina kalasi. Ko merenyeli kala gbalika gbe mo bus. Ko arembu ngutu kasi ko kudera. Ko ajonga yei. Yena yude pirina. Gbi ngutu gbe pai. Ngutu gbe pai, nyana gadi. Kajuna tumata. Sa jo to loko bage pai. Nyana pondi menu. Menu kaju da wokan, ko kara balu, lepele ko pandi ko kambura jur. Ko pandi ko kambura jur, ba lepele moga ina tumata. Ikele perla bena ure ikele. Lo ura di 1924 kelo. Kalasi. Lepe asolja keta katani, amata. Tojo lepe keta amata. Bo imuko bo lepe, be da modong, ba tinda torlaga no andu. Utingdi no andu, no andu da kamani. Ringina woro pai boko, ai lo mugusi mugusi la ye yeli. Kaju i Anyanya 1, aji bandalo mogi, min ire pije laga ti Zaire, wala ji bandalo moga ina tumata. Tojo ina dingi katani, ina tumata de, yani, Severino ba Uganda torlo noa. Nyana ga, nyana mogi Severino. Imuko na Severino moga, kala Severino gbe ani, kedo lepo gida adi ku lepo gini Pio. Nyana Pio adi nya, aji ki tumata ni. Ko bon bang pai. Ngira la ngila kai la toa. Ite de lunga sala ngila toa. Kila uki ki jio, da pa dinyo. Jambi tumata ina mide ngutu kila ku Yesu Yesu. De mana tumata na ngutu lo pande ku mude Yesu. Panda para nyenye. Ako na boti na jele aliki jo. Aya ko pande adi. Ngada ko de bana tumata. Inti bana titiga. Ngone kina election kani kona ya. Kona yu. Kukolo ka kuwe ibugu ka tayo. Nyana na kutigira tumata de akiri manga lo ule. Adi ku sa jota gele ule ni. Ku dimuta gele ule ni. Nyana ule ni. Paulino Gule. Ba nyana ule ni. Se bilaga lo keire. Ko ki konda ai. Ta se gina giri ko wata ti jesi ko ngutu la ka domala ka. Ko yile pe kedim te gina giri ti nyori. Te gimara, la di miti ka, len ku Wilson kata. Nyana inu dingi kata, adi ai ku ngutu lo mindo. Yani, adi nye mindo. Mata lo, ko gbe dimuni, tile pe tanye, kiti lo, ngo, kidi lo marate. Bona lepe lo oto bada tambi kidi lo Paulino. Ku palu ngwadi kai Sebila Federico. Na lo ko tandi lepe, ke muko ni boga bona ko tandona, ke kilo lo bawaja amondu kuta tandona, ba atwane kuta tandona, kalasi ota nyiriri. Wache ki jesi luma. Ka kilo ngutu lo yo, ngutu lo kparaka. Ngutu lo po diki kuse bikili lo gelen, ngala kasa lo ngeri ka, torlo Lucia Yambi, torna gbalika. Nyela moga ki ile sebika. Nyela ga ina tumata, Paulino Gula ma nabu. Ma depa da nabu. So, Paulino iteki da ko medi, bere nga naro, Paulino iteki ngi Severino ko. Nyana kata jo ina dingi katani, Severino lo moga ina tumata ni ka. Lele ngutu baila gadi, wala ku go be yila te de wala di kwira gi tumata, wala ku Severino, bo so kule ngutu adi andi ina tumata ni ka bai. Tumata na so, tokiya. Sajo, anata, kuno gamio. Akola baki, imana ngela ngelaga, lokadi. Nina tojo, ina dingi kilo depa du beri. Ko sajo kilo tina. Ko sajo kilo tela, atumata ni itiri bodin. Ko dimo kilo tela, atumata ni uti bosa. Na ila gbiri ki ini, ipirinaga, na tumata. Ku pirinaga, na da koyadi, ka le ngira ku da ngira oba. Ka de ko adi ilo umbujo leka, ilo umbujo ba leka, ilo umbujo la sajo. Ina gini. Morena, ye gba kuru nu pirni kana ga swakinu. Kina dira ate de ku igber bagara ka, yi do kulu minde yite boy. Ya mini pira tik muta agreement ni kana bera. Nyena gana jama kinda ta inga jabani, mata inga dilo likikiri, nala gatina delo, ko lunga sere lu kodo, ka ko ponda, ko gya kulu ko mare lase, adi ti ko ani ko likikiri lo ma inga dinyo, ko ingina gadi piata, bo ila likikiri na ta ani kepele. Badi ngutu lo inga ba. Nyena ga ngulo, ya kinda tinata duma, ko gya kilo, ita tanya kinda na ngutu ngogbo sokone adi ko koyaniki, aluku inani ile Europe. Inage, ipina tomatana, nya in. Nyena, lunga selu ke dap teja. Adi, yani, kiru mere kakilo gbadi. Nyena gani kete tuko lunga selu adi mere kakilo. Ilo ombu jede lo gangu iti nalo. Baya lika, lakini berenga lika i, jiri, bangu ko sa jekilo luma. Ina dege leng, tana, pezulu, amuga ilo mere leng, ombujo. Kolo koriji, kolo kondi ko kase likato. Yala, kati gboro, leng, amuko. Kati gboro leng amuko. Kati gboro leng amuko. Ko ngotolo. Kolo de kulupanda jairi, karabal gbalo, jeri kolo jira uku kani. Kolo jiri kulo ngoka jiri, benga pezulu. Kolo loponda jeri kolo. Amun zakila meriaka. Bena kadi mana kwana. Anguru bana belenga tau. Belenga kiden. Ngene ngo bai. Nyena ga in Afrika tana tuko nde ta in Afrika tangbi. Kogbo. Niro bala, geni bala ga lucho jumbu sukulu. Kule pe lu ga yuru jana sa dakanye. Kule pe ure. Yani ko wuru ja sa dakina jambe do ile wuru jo munyi. Ado wuru ji nguti. Ado wuru ji kingaji. Ado wuru ja meri ngo matalou. Ado wuru ji, yani, ko katimine unanga. O katimini kana longa di ngizi tome. Ya ngizi tome ko ngule ko di katimine unanga. Na ngizi tome. Da ngira linga. Lo pie kwaje. Ngari ngundo pie kwaje. Do giru urodu. Para ko merenya jukuluma. Kuda wuru mukana. Mada, okay. Ina sona, na tukurita inga jaba kala kalo ke kenda kilo. Kare kala kota muda jinisia. Ngalo, nya ilo, na tuko kitadi, kata bu panga libaya. Libaya. Libaya yo, mani kele kindo robo. Jibanda gala kina piri. Jibanda ga piri na ngotulo ponda koke gari ku baba. Jibanda ko gala kise piri. Lo baya yo. Nyena, ilo ngode kepeta libaya, nyela ga togele. Kare likala kalo mama tara nyela libaya. Yala ayu uti kare ite do. Ango pijadi esi lubaya nye ilo. Jambe kulo de, kona kepodi, yute idoru katai. Koda ureki ini de. Libaya, ado utadu ku ureki, do kudo kepodi kikolo obujila kazu, majibanda kazu jong, obujilu, kanya parangilu. Bota kinyaginda, yani, kuta kinyaginda lubaya, ada kinyagindi, agbeda jura. Jura yo, agbeda ngale dengo bebe tapar tenade. Lulungu mugu bebe akwe na barasa. Ado ko uti turu dengena be mana tuko ki delu. Ako gbeda nganga, agbeda wopo. Nyela ga wopo. Luka bila ngi gba pembere tunuje. Ala ngani. Yala ko da duru wopo yu, denge da di kalasi. Nupinte bula ngara ilu pailo kare ko ti woka. Denge di ngokila poichulu. Ila pai katani de, da di ngokila nya, ngokila kakoa. Nyene ga, ipina ga, na kenwa kilo karia, akali kalini. Aira, na pandi kikoni. Na pandi ila kiko gelen. Yelungu, ko do wutuni, do wokan, do ada loraki. Uu. Ko da loraki, uu. Ada medi kwena kare, nu kwena kare lunga kodope. Ko da meda kodope, ada kiru, yenga kindi, ngo. Ada ko da meda kodope. Ada kiru lu yengi da, bada langadi, obi. Musi wedi? Rai, rai. Ai. Musi ta ajuki aja? Ajuki. Ngo, tinata duma, na ila gbidi ke ini, mokorata, liki kirilo ginisia lo, ora, kuri da duma, ginisia lo, ka do bongo, kare li kare. Tinata. Tinata njira, anan likambo, lunyenyegu, ila alunga shele ka pio, nyenyeke kindei, likikiri, laga, ina sheri de, kona watu namde tabayo, ne jongo de kosun tanu la pe kuyi, ne ina gbogbo kunu, ne ina gbogbo kuyi. Itinda tinate ku pio, taban pio la be, a kabir lika ike timina, na dimo ling. Ya, na tinda tinate ku pio, pare pare, wana da tekinda tinate kunuyu. Ijo ndana dona msegil, wisegi segilio, ma ilo istelika ma gbo ngero, pi ma gbo kungaji, kastan do, kungaji la kulu gboyo, mangu mapanda, ma uje kindo, keri tana gade na lupa oya, na mdo pina tena, na mdo pina tena. Akura wado piji da, na ngutu nupo oko ke, lepa ko denya ra kune pirta denya. Na tena tinate, una wote kulunga sele kalaka, inde, Ende kedi aku iroro pe aku engenam ede pina benyoga, ende kwayani wala wala. Kudi kwaya zinga bai naga jora ijajam. Sekine de ikurja ngun. Bosona gon ta aengun di kani tina dena. Charles Ametara. Ngokine daresi. Ngena dadi ngajike gulu doru. Ti aeme gulu doru. Ti ari kanjeke ni sajadu gulu doru. Diginyo bai. Ngote takina dara. Kedi nga ngarake lakin. Ngoto bai ro ngarakinde. Ngena gatikinda na daresi. Yungi da iringi ma na logundi kude ngaji ma ko ngarakinda kune ngaji. Kune ngoto. Asa tabanin woto kare, ikaden, derja, wa ngoto na garingi na bebai. Na bakana kude kwa jore na gana jajam, na tina tati na te diku lo ngota kasi ko imuroni. Ngede ngo bai. Dongo teni ka yende, taka si afani, na mindo kiri ma gele gele, mure mure. Afani kuyani, kude tenda tinate, kude tenda di. Apa, apa ndo taka di. Tinate njira. Tako na dukinga di jore ya kumeta, ibo kupusa kuta. Kuto, sida di tunu suju kuta tunu di uturoro. Ai wede dendi sida kupurai. Ta kuta inga na muku tunu bing, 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 tingi da ngutu mo, adi ta inga di tuna kuti inga ko yana ka tingi. Ina te, ngunu bara di ta inu piri katane, ida kune mondu imura katane. Na Perpetua Aropan. Nalaga Omude Jombo. Kare ke kubari kingine sana ga Rosa Omude. Etete longun. Etete longun. Nyaza da nyala nyala. O, na minda le dango laga Jesu mala luro. Jesu ma lura kude ko ba minda longona mana so jini so niki kila Jesu ma. Muku sikila gwadi kaga. Ngena njira ya kila da tina ta doma. Basa me kwani Rosa Omude tina dena. Ngola iye ta doma. Na wore na likambu na ma likambu wore tina likambu ngara ki nguto kiko li kade kade. Likambu zangi da nguto bongo ade. Likambu tingi da nguto mukusi. Salan. Nyo. Ngoling. Ya nyala ku likambu pari pari pari. Batare aki. Ngoling, likambu tsa ki ngutu. Wore na likambu na, giri likambu uba bara kinda ngutu kapa. Ina ngila ga bako yana kadi ma jambo kudo, kungu nange boro jito, do, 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 do. Mo do, do le sa ti ko mene ngutu bena mede, likambu yi. Ye baku de ko ya kuba ko ate bakina le, likambu tutung para. Tinate, na le bidi kimna le ga pia kwa ja andaria roba la so. Na la kara kidi. Unu kita kita. Ngena nunga Danga, Emerdo Danga. Matias, Matias, kini ba. Ina tona kini ba a midoru ta. An a emlete, ne ta ku emlete. Emlete ba ka kilo pe na ka. Amede kere. Edu karo ba ko. Tu hinjira. Mo kwande teni na wote zake. Rama kula pe. At least, President Njira, nalo jikito nga time. Adi tinate lungun. Kuya na jore. Amafe ngona nalo bai. Nalo lukukoli. Tala ite temet yeweti. Yali yo ina pili. Yamba ai mutu kulu yude chala dome kina ka embol. Adi mangato ni ka ngara ki muku. Yesu adinyo. Bua bai malisi bai nyo bai. Besi ngona ngonga kade. Ina pili ga yali yo pari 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 ka do bongo. Basanga yo ili kambu ina. Likambu ina ponda. Tini da do girisi. Tini da do bongo. Tini da do gejuma. Tini da do sa. Tini da bataria. Adi mo do woreni. Ngena ina pili katani. Ya tini da tinate iye ta duma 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 pari ku likambu. Ko sadle se likambu. Ngena ngira opa luso kita joe. Kwa kini ya tutu ye da paki mamojo. Yikile kule ngindi kungunu kweni. Ko ngone ngunu ngana. Iyi nga pa sese kakine. Yako de. Basona zweni ile lupudina zweni. Likamba tabana, parka te likamba woto. Ba ajwe ka akomon, yida morijo kpado, ku baba, ku ruru kina kpasesika. Kede ku lulubudi, ti ru ne ru, sali kede agoro, ni kede minde ti gbedenge, alobu, ti longi munga ŋutu. Ŋene ga di bata kede lubudo. Ŋene ga ya bidiki ina piri, ilusa kiti atutong. Yani, ŋole. Ya tutong ŋole. Ni ba kude kwena ga jore na ga te mai jomadi, mai bo bebe na ga, dola ga iri yako inga roro. Bebe tina de, yi nga wani, bada nga da didi. Wani kaju, apenga. Wani rune kule bali kambulo. Yani ma wani jwe kule kambu ni kede wani do, beba. Arikanjola tino lo, beba. Ma de arikanjola tu, de ŋutu inga di. Yani, lume mer do aloron. Lume mer aloron. Nakwana mamoreniki. Nakwana kona dinyo. Nakwana mindo, yani kokoya. Adi mindo, ekulo ko kebea. Kona dinyo dinyo. Ina pina ka ya dele pari, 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 pari kata. Kede na bona ina minda di, kede kuta utu tina, bara kita ŋutu lubudi yo. Ma ku moga kulo ko ŋusika kwa di ai, baba, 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 ike de minda longo kina karna baba. Ti ŋulo na ni besi lasi baba lo, ti baru ne ŋutu, ti baru ne ta. Ma di kede ike turtu tina malis, ike ni beri ŋunu kenu, ri ni bai, ri ni kani ŋunu na ŋunu. Ku ŋunu minda konda ŋutu adi ni bas. Ŋena ga tina de, ni jamani da, ta, ni kwena ga basi kini, ko ko bisa di be, ni mo kata kega pari di kilo, go, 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 go. Bara mi ni kaba ga ku ila yi, e kan wala kaso wala sinu tena. Mo keta yo di kiri go, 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 mata, e bani, ina, ŋo, mo segel na bebe, Charles Likambo asezi ina, lazimani, kaita kekeri ina de. Lele sangi na mindi, na ga na yelo, yiri tegulu modoko inga. Ka ina ila bidiki nini na pia paje, bala. Na kwade tina te pia paje, na te ŋere kulunga tilu ka yapan, isina njira, ŋo na le kamna na kwaya. Na kwaya tena de. Yapan, bang, baye na ga nisia, na ga duku ke yapan. Na ga yapan nisi da, bang na ga anabut. Pana, yapana, be goro lo lidi. Ku terike ku kata, sinyu gurush, yapan, ka si hende, ku kini bang, na ga kwes, ku mukin, aku ate jini kubiri. Dongo serka enda kuya. Darasi ketir. Keni gere, bai juki nangu mugu keni simere. Keni simere, juki na sabu ko bere, ŋutu juki inga. Na utu ŋero, kudo, bari kungun, bari na do, ti juru Amerika, oka tero, lo li, kumu goni kunu mugu, be na ga ikula sidani, ibane, min kedi, ayenga takriban 3 saat, 4 saat. Inda na kare kun. Kina kare, inda, iba, inda ku kana. Inda ku hak. Lokolo ngi ŋolo kedi juke ku lilima, de du ŋutu lo bijoko lo jiwe. Ika sipi lilima kwa ki, kulo ka tero na ga mai jamini ipo na mere lo ŋwa de. Kirikito lo, na lika de ko, buki ko numugo yo. Ŋulu iku dimu, lokolo ngi kuluni, iku ŋulu iku mana ŋeji, iku mere ŋeji, iku nyo. Loko iku lo dinda kare kunu. Iku ni kututo, iku lo dinda kare kunu. Ŋunu baro yo ku be ko do ku ŋane konye kolu. Konye kolu ku be bonga. Ku telo ku tendi ku do jondi siada diplomat. Na gadi iku lo bea a amiani. Nene wani ka bai. Iku lulu joko kare ko. Ukuna karna ga ide deni kene. Iba denda saket. Denda ko hak. Ko hak ni kana ga de. Ŋutu lo ka bai la ga loko utu ŋero bebe do. Mangu ponu na do panda Amerika, do pa panda saket. Kuta ingara loko lo ngiti loko ya kulo. Asa imore, bai kunga je bai, nan utu. Kuna mara terike nando mara nonga selka Arkangel Juba. Kasi sase na fela idaba, na gondi Sherif, na ga, dodi dem do ingaro lo Arkangelo, dem do ingaro lo idaba, dem do ingaro lo wani. Ukira ngode na kokon, na kon, na kokon na gada, na lo sinyu kido. Do ingaro lo Arkangelo, do ingaro lo idaba. U bage ko sase ri jinabe. Duale, Modo, beta sinu. Kina kati leng kunu gbonga, ku kunu gbo kati bo bang. Bedo ku kata konan, ta ling do ay ngara kala kati ko. Roji kon kati ko gele gele. Lakini ku ko leng kunu kati ko. Ko sesene ka ngena ka fesa. Dunya, taban nga di dunya na ko fesa. Lakad haliya na tena wura arba marat na ko mene, na ko mene ko pe gbade, ko gbade. Lakad hasa. Una la wura arba marat na ko mene dunya sasi. O dingi te kina, dingi bai, taban na ropana misagir. Kedo mo ko, kedo mo sini ki kabar na ke ko po. Wa nga ji kulo fitna jo kulo beye. Bena jambe longa seleka, ngira baro tabana jambe ayan. Sanaten wala 3 sana, go mustashfa. Dita natija bai, na mutaakid lungi do de baba ta kelaga. Bi bengola ga ni, do kwa ya gudi skule ge, mumkin bengola do kwa ndangola ga nalo. Lakin na kwa ya gudi skule ge na kwa nda iyango. Kina na kita ko turanyo, aka lian. Unamo iyo, tinate, lungun. Na lo iteji, ikilo pero. Ana komeda, mushkila na ga lisa kunu ngero. Masakil kunu ngero kan, balo le. Yote, inda tutungo, nga training na sena jeshi na len. Eka gba jeshi ta kamili. Inde gba jeshi ta kandi. Nena, kwa ko to ladi. Kasa abote. Ko rupa nde prina gele angudiri. Ini nyogana ombujana. Angudiri, ko jongani da, takwa ju, jonga da inde. Ko ko jongani boru, mori laga poki laga, ko bakata kasi baba bai, ko gbalika. Kasi abo sora, ko lo nyemundi, kilo ngasi more kilo. A, buki atalo Maria, naga na ko lenga ko dawana. Bangiro le pela lemi la Martin, buki kasi ko, kidi ka kipu ndo ko majo ilangiro. Yana ko ko jeni ini, ko inde ko kondingo, ko medi, ko ne siti jeshi kine be kade. Yana inde, ajonga sigin. Inde ko sigin yani yo, bo inde da, anyiro laga, alo ko ngolika, ayuwe kadi, alo ko malakini, ko nga ko na naro ochoka. Yana inde wo ko kun, ladi inde paki, wo ko yude, inde siraki da basi, da mene ngu lo biti kwena inde nu, inde gbo wo ko kena de ini, kalas. Jeshi kila enga ke bai. Zambe kan tiri mana ketana edi men. Laga nalo yuguko. Mubu, no, giri, jeshi kila wori ke bai, yosu ke bai. Yana inde kuweti, kila mutu ko kenyonde. Ko pele, ko longo tro lungadi, pele pula tong. Ko ponde, ko di inde lia. Ati na kude inde. Ko pande ko jadani, ade jada. Yani, lengre lunga Joseph lia. Jadani nya kude. Be ma otini jeshi na sole la ko engda kani. Na dalo pia da di kulukula ko engda ke. Yana ga lepa roroda. Ko pa ile kala ga. La longo, la yanga palo. Tup, ako enga do. Ke koy, ko banga gbalia. Yana ga inda oto da, inda oto ngana nge atake. Ko kasi abote, abote do boni. Do peset, abote woko. Abote kele ginde, bo kele ginde, ata bunduki. Atake nu i pilot zeri, ko kazu laga atake wan. Yani yenga ladi inu pirikatayu, ko konda ko so maili, pod mure, moga yi, ngoi. I bata katani, ili bogo katani, jambi ili bogo na moga yu, a maili musala. Niena, ko kutiyu, ko asira nabu. Ko asira nabu, ko inde asira nabu. Niena do ngote, na Perpetua, awoto. Omude na gatira den na ga ako mena atake. Yi kasi omude. Yi na ngida, karagi ndangoni kanaga. Kine na ga na jweni jwe atake ngogi na kongo tani kana jweni. Yani, jweni a refugee. Na gadi awoto. So dana ko konda, tiko ite ni bor. Ina ko ngotani ka ite bor. Ite na ngotani ka na lepa nabu, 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 nabu. Ngotani ka na Perpetua. Lakin, a kwandi kinga jimurek. Mukuna lepa na. Kalasi agari. Ma diringi na kita ge bai. Ila ani jwangi lepa lor. Ku inda bai, inda gbarunda sindani. Kani, kwana ngina dinyo, kani. Ngena diri, ko na sida kuna siku kena ngena, ta den angutu ti bera, aku de moro, aku de, na la te adelo, na lo siludu kou, na lo inga kou, bote kine bude kenaga, kine saseri kenaga. Malikambo, sara kinde nguta di. Ai, malikambo ponde to gela likambo kwa di. Pio donge ilo. Laiko donge ilo. Inde donge ilo. Yoti, bilai. Kila ngaji na kile nde kasuku. Tana ngo ta kekine taba kuya. Kila nga, kina ngaji de na kaleki. Ata ko kwana kude kuya, kata kwa di kwa kini momondu nan. Kila sari lo sari les. Likambo. La sara ko yi kasuku inde kasuku laiko. Kwe mete ngaji kina nabo. So ngaji kina yaku kaleki. Adili kalaga loro yaku den. Bo ngaji kini kiekunu opudu kori. Inuka. Oe, kada bia tamamu, kada lunguna ngoto. Ngaji ti sukulu la dengo. Adi piga ko adi. Kadi bena mana kwani kadin. Ni ana sira ni kana masi ana, ya sira lo kuri engo bai. Inde la tena la iruka ayu unda yawa. Inde juju ki mamoro ju na ko. Mamoro ju ko konda dinyo bakina yawa. Ti inde kin dangi. Ko yu amatang da kine. Inde diri. Alunga sere na swabu. Mamoro ju moro ju ko. Nyene kado i mamoro ju na ko dum da ko dingi la di manye do idi. Mare tak. Kahini. Tojolo i kula perlaga be. Malikambo ureni. Aruba. Dor wori kani ye jelo ju na ina. Boso na neke da kwa ina nyo ki nyo. Yika demi da kui beti. Ke barna likambo, ko likambo dano. Nupi na malikambo ketanu. Kulu giala malikambo ketanu kulu. Numa kata na malikambo ketanu nu. Basi makilo tingulo biakata. Na lubi likambo kanya makata bayo. Tingulo biakata. Malo, aponda, ilo yite. Nangile jambo lo lokolonge. 8 tasara yom. Shar 5, 2008. 2008. Ngalo jambo kata. Isa musala lo tokosa. Bila e kene ngode. Inge bora. Inge bora. Bora. Bora, bora njera. Modo de dadi irisi ani kan ngin. Ko ngata keni ka seda tina de. Ngori sada. Bo belunga sele ka tutung kwa gine diri. Ko da medi yei. Da babanga. Ko da meda yei da babanga. Kaju yei do kaju meda. Ngokina kodi nabo. Dukani kine de. Ngokina porte mureka de. Ko da medi yei tina. Dolu ti madi kana bia banja kunu. Pa mereka jin kuse kulu malu. Ladu togu ku Juba ako denya. Ko togu ku Jeri ako denya. Da meda araba, da meda sengena, da meda dinyo. Jutu gala bo kusila ga igba lobo. Igba lobo. Ngulo titi kido finyi. Bena mana kwani na. Tinguna nge barnedo. Dingi nukata agba dina lega ngun. Adi depo ke na bai. Ngun dingi na gele sa tiro baji tele uni denu. Da baja. Na kede ma yadi. Angu de kede unye ki kode. Nga gbede nga mado nga na gbede nga tira de okuogo. Ngunu kata kurini. Kede ku ana tenyo da. Baso ilo dar lo inde. Inde diri ba idar pari, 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 pari. Ba idar na ga duma, duma, duma. Ngaji ga diri jalo ijogo. Malo riri ngaji nangi. Riri ngaji. Ni ina nangi jadu ga yema. Lola lelo jadu gbede nga bang. Wenge le jwe do agbadi jwe ke dadi. Wala ko nyen kede ku Kristo kata. Na ita dak. Wala balo jweni. Ngoki la parata na jweni. Ko gomna ke iten ke ngoki na parata. Nyena, inga jita Arkanjolo murekine. Ko die choko ama. Adie, numar ju sukul. Lakin lepe amar ju iswele Kongo. Akenda, ki Pransa, te na pondi bo, i Sudan. Lepen, ayite i Sudan, lepen ayite bo, nukenda ye. Esinia. Badin, le dengo lo malu lo, teginda lepe ite bolo, nga kude da nga jino ate, yikila ko ju lepe ka lepe lija, ko lepe kede ga sukulu, ka lepe do muta nguturula. Ti lepe kede mari ji sukulu na gedo. Mangiro ni ka lulu kude ka ketimina gadi, nangiro de. Ande ka ju ilong tulunga jadala, malu torlo, jadala yung de inangiro. Ma dinda kari ka ino ma ya dungero. Nyana gabe be, ko angwana gabe ati kede. Ngwana be de ilo in yogan, kude runde girisi. Kude gomo dadi, andi, ko zagini ngotani ka, matikini dawa. Ko te gini inde ko sugi kunuku ya. Ko ko anda di. Bo dingi na pajo. Ila ga ina pride ila ya lara ko ke. Bo mere ya kake lo tuke na ga na ga. Tana. Mere ya kake lo beni kiriki to. Ye kolo si atrade. Damene ambuja dumo. Ambuja dumo ko ngotolo. Dumo ku pajulu, pajulu ku kulu panda ite lore ya kani ku dumba mere ya kakulo. Mene ambujo aduma. Prikito aduma. Lunga uko beki den. Angoro ba marakaji. Ngene ka mutu kakulo kiri, ba matela kede, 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 kulo, kulo, uko kula tikinda, tebule kina tikinda sabun. Kulo tikinda yega isikol. Kulo tikinda sigara. Kulo zonda nyo. Kulo zonda keje, kilo zo muna lunga keje kine. Na mo peteri kine. Ko zakinda nguti se, wowoto, mile. Ngena ga, kuno tebele kuno kona kona nda rugu, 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 rugu. Ngiro le kalo. Ko nguna ngara ke do. Poku girsi da ga na na bu. Ma ngoto do. Ko kona dile de ngola ko de. Alaga do kaka ti mini. Ma inda kare kakini. Yute, da me da, dona nga aden kajo. Kare li kalo. Kuto do munda. Jinisia nonu. Wala kuto tukonde ngiro ba, laga kude lugbe sukulu atutungo. Kare li kalo do urijo, ngela ga libaya. Ngela ga libaya. Ngela ko adi. Libaya yo, modo kale kindo robo, zibanda kale kina pire. Ngolele lu onye kimisa libaya yo. Ilo, kare ngela ga to gelen, sar lagi London. Ta urija libaya, ngadi jinisia, ta urija libaya. Yala, libaya ko donke tina, ado tina ko. Kala sukulu do lu ba preka jini ki kolo yeyi. Ade medi ngolo uu. Ade oti tina ado ko medi ko ko dope. Ko ko dope ade inge ado ko medi obui. Obui ado ko medi tina ado ko uti kabule. Ado ko de inga kabule. Ade kiru uti tina ngolo lakiriji. Ado ko uti lakiriji ngolo kogbo. Kogbo ado ko uti ngolo lugoba. Aisa ado ko uti ngolo lugoba. Lugoba ado ko uti ngolo awe. Awe ado ko uti ngolo balamuke. Balamuke ado ko uti, yani, ngolo awe ngela ga ilo kuturo njuzulu nilo. Bo badini balamuke ngelu. La kuda la ngadi tina, kutika ti ilo ngutu kajulo lunga di bule gbagbelo. Yani ina te lunga awe. Badini ko awe, ba do ti do, sorry. Do kuda do ki ngoni, ngo awe, ba wara nga, ba wara ngo, so na bongole pen, yembe, yembe. Aya, yembe ba balamuke. Balamuke kiri kwe anga, lula kogu niela. Ngela nga nunga ludi. Lo gboro nga. Ko de nga lo gboro nga lu taya. Lo taya ko de kala si do na pina 15. Na kendi kajo ko ari ka anjiru lo pai kata inu. 15 ko de nga jo. Nu ureni. 15 do lo raki mada ina lunguna de hela nyakama. De nga ye kata ya jo. De nga hela nyakama, de nga ye kata ya jo. Niena de hela nyakama, ata nunga se kela kaliso lu taki hela nyakama so ko tor laga John, ko ngaji ti John Loma, lu taki ina prikatani ye kata ya. O lunga se lika laga, ngo, tongo laga tekin, lepe lu, ngo, lomuku. Tongo la tekin torlo tombe. Torlo tombe. Ngela longo. Ngo torlo tombe lunga di tongo da deden, do lunga di tongo. Ngela Santino tongo tombe. Lokosa, ajuba. Ilo ngichi tome tala ke dima na kendi, adi ilo ka ke timinina. Denyara kilo ngutu kpora. Boko dima na kwaya ninu. Zuba yo. Lulu nga di ngela ka Sebastiani Sebi. Tore linga. Tore lo Amandu. Amandu la tore lo Kodera. Yuyu le ila ngelo lunga Akamala. Ne ena, nona kpana, ngena lunga di, ngena ga Omude. Yi ka ju lunga di ngena Adanga ya. Ngena ga, saser na siko na ga, nona kpana na ga atoa. Waza la ga atoa, waza Amandu dolo, kani lo taki do, ibele ni. Bo saser na ga, ina ga, ngo, do jogudu, na taki ibele ni. Ngena kina ngutu, kang na ga, ponda mini i ukuma, ato taki ni, makini na ga, na kena kidoke. Ko ina pri na gana kenera madikilo kare, na kene kedo len sha del re maki. Ne dengu na ija jam jore bai. Baden de piri na ga kan mabagara kulu jue na nupir. Nupir ni kana mabagara kulu kaju jue ni nu longa di swake. Swake. Ngena pondi ŋutu ka kulu kaju ma jue ni nu bwe doka ko swake. Bong bo kila ŋutu laga ŋo kilo. Kila ŋutu lo ponda di muresi kilo, bo ko doka ko mere. Muresi kilo, ilo ŋutu lo lunga gbagelo, lo lunga kala gbakajulo. Lepe doka ko ŋa, doka ko kati gboro. Ai doka ni ko swake, i ko panda ba i doka ko swake. Ni de i ba menu, i ba mere, ambujo ba alika, ambujo ala saju. Ngena ga kakilo prina ma pondi ka junu, ni kana bakara ngena ka swake. Swake nu bopesi ngona nge, a prina bakara kene. Nya ina di. Ona ga na jamang da tana. O, abuji kaju, a prina parangi. Ko bo kulu ka tayo, kaju, a baba, mini, i santo, i 1949, a baba, jongi, no abele, korodu kiko, i kiko no pozulu, aku ŋaji kobo kaju yu, aku nyingdi mere lunga di abuji. Ladi akar di kan ngere ga abuji kude uti wopo i wopo gbedenge, anga, wopo lu gbedenge a prina pozulu. Ilu gambu le pozulu gbedenge a pozulu. Lo gambu alika, lo Sudan. Nge ina de. Akar kalu ngere ga abuji ngelu ko wopo. Wopo lu gambu, alo pozulu. Wopo elo gambu, alika. Na jambe tena, tena te njera. Asan mangu kila ŋaji ko laga bada tiki yu i medersa kilo. Mangu ma jiko doko do baye bengena kwa ando dem de wuri jo anoti. Note naga, yan do tenda kerita, kerita naga, ni na mangu papanda, lepe galunda dinyo, lepe nda kololo karea. Lepe denda kololo mere ya, yu kulisi la biti ni ya tu mere. Mbujo wala kere kita wala tena ngelo, lunga sile ka pio. Akana kedo bena da ingara. Ubada do jukisha jiyo, bera, ko nunota, bada kulu ŋaji ko laka i medersa mangu i malulu kude. Kota la bai panda, wede tu wadi mefu ni kana ngena de. Mefu ni kana ngena lunga sile ka asa kanara kara jikiyo. La kade yu kulo i pirna ga, lunga di di bogo, la lunga di di juti. O nano uti bo, na tinda tenate, ya pani, kanu ko ya kilma nangi geleng more, nete ite ko ya pani, mutaakid, kude ye si apanda ko ya pani besit, ya pani, namdo, kude ko ani, kude ko ya besit. Tingina kama utini, ana utini. Jairi na, yani, munu amakaji. Wa aime tuko na nga, munu adi kuna tuko aime ko aime woki. Jairi. Aime ko woki jairi yu. Na bia ko oto aime te ki woro ni boy. Wa ko bo nge di de ko aime lo jate ka makaji nge rem. Diri, nge na gana oto, jairi yu. Na ko se da yu ladi, nge no, kanjira do ma tati jairi. Tina nge na de adi kala tuku yu te keme, nge na oti ni ŋutu keme yu, nge na ko sida ni ŋutu i keme yu. Wa nge na woku da inde na, na di inde do ba i juki sida, ini de ko ba ŋa gbaza. Wita la duko gomu wita mata ko duko ataki, mata ko sida ataki. Ako inde da wotu kase abote ko ba ko sida na ataki, te da adi be, ka yi sida ni kuyi wotu. Ba nge na wotu ni ŋutu. Ba ino dinka tane ŋutu lukula, wa nge duwo anna la kele kinde ko. Ko wa goji ujo na la ko nda wotu. Tiyo ko baja dula sondu da. Na ko wotu ngere rem. Lekile de ko yana gana gona dina na di de yo ko bala sondu da kanja te ko ko ba ko bitin da lepi. Ko ba ko yana dan na la ko woke na kele kinde nge. Kina na di sa na jalan ikine ko ya kata. Tiko do kina ko ya ko baka ko sanna ko de ise na se da kina kata kata. Ko gelen na kanji la wotu ni sara kinda inde, ku inde duke kati na ku ima mara kinde kata. To mure woke na ba kanji lo du, ngo lo ngi lo du ko kati na kanji lo na ko na lepe. Woke na ba isi da na sida ko inde kati ni. Ameri sida ni na ngena kata. Ladi sida ni ka isi da ni. Yoko ba ko mere na ngena kanji lo na ko na kanji lo wotu, lepe wotu yu. Tikindi na ko na kanji lo gori ni yawa tikindi lepe. Lepe ku moji te yo kana kimo moro te na ko na kanji. Na ko na kanji lo di dele nya ko more, na ko na kanji lo ko di luji gonu yi te ko na nge bo. Azebani, yena namba gi kina ngadi. Kina ngadi zadu duru zeke kani. Kede kuna gbeti na kina ngadi bai wuzu. Na to duru kina ngadi kele ki bisa be gbeni. Sara lula lele kote gbe mundu ina dinga to duru kote to dongo ka sa te na ge. Abo diri baka tala loro. Aku te tundu. Na bo. Ladi. Na meda kpe. Adi te adi na nange lo sida lo de mi ilu chukata. Na ju kanjele kene bela ijoko. Kuna sida ni de. Teki doko ya yema. Gala ni piri. Na gadi kuna ngadi daraya. Tina ni sange na gata. Na diri idinge na gano wase di kala kaniba. Adi kaniba to. Bona kwa na bonda kaniba to. Bonda nyo likambo ku kaniba to ane. Kana karunda do isi dan de kasi ende. Ladi na na u, na makuru piri nyo inde ladi na kuru juni ladi ki ko. Na makuru roso ke, roso kilo makonda. Tini suwari ko talata ko fa. Na ma ge banda kilo. Di giri mara ngendi giri. Konda na inde. Nan, Toroba, inde, Boali, Gatanga. Di giri yo kilo banda. Kona ko ten ayalo lo ko suri na kiru laga. Chulili, chulili lo indi kini kulo gara katantiri. Na bia ko tikinda gani yo kuru. Kena ga tikinda na ese na ga jora pari, pari, pari. Kudo si atandi do ba kuru tu pa jala nyo. Kena ngona mana yo lo kena se kena de. Ti kuya jinga na ga di, kuya jinga. Kuya bai. Esi ese na ye dele koko ka dena. Kodo kuya inga dira na ka chokilo kilo kata se kilo de. Ko do suni do kutu bena suni di bena wala ni kama tena na dida woni. Ata ka su diri na idele adi tana. Dini pai bine ndo ko yi dan ko ko ade. Ngun la gaunda ko iki makata. Ko ye ngunda bani. Ede ko bai pa du ngun sala ko du ko. Wo woro. Ko kitanu ko du ko kata ko wani ako au gula. Ko wo woro do bani ime dana ngotu. Ede ngo bani. Asala sunde ko do bai woro me dana ngotu ikwa kwa du ngun. Ngun no. Ngarai ko ko bena gaundi la pe ko ko itwan katana. Ai do medi me mugunya ka to ko de bena medi ngotu lika munya. Yekine kuya bai na kadi ma razu kuya ma dore bai kuya be bai yekine di. Na ngeno de a repertoire pan. Na lu bia dego. Ndange kungun kata kuse kunye kina kuse bai kunye ndana na kude. Tunga yulu kuya. Na yo me kule. Ye tetele ka ngo njira. Bebe na nala nyegi a nusu besi na akwa jisa. Mete kitara na ude. Nange lo ngota. Inde ina kutu japa. Nange lo ngota. Na pa nuna, te na bo, ku ona kilo ku meta, ku more, ku sala, nenda. Nala tenalo. Ata kuna ti sida, na sida okareka so. Na bosi kwa kwado, pari, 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 pari. Mata do kwanda bebe na masani kasi ya pan. Yi masida kasi ya pan. Yinga ki more. Ya pan medamu ke. Bosi wokela kude ngola be kusa muri kusa nyo ya pan. Hai, yendi kilo kilo. Tem yulu kunu kunu kadina da na ko den. Yana ko ya pan do ka ju kadina. Ngo emer dana tuko kaden. Ako emer dana ko ilo ngola suko lale ka sara di ka ale pedu dum da kabel lo ko juni. Ya peli sa toma ya nyine burkini ngal kle kle na. Ima sida kasi ya pan lele ngo bai bai. Nala telalo busi ngo tubu. Ayan kila ke mungu. Neke sala morinda kurta nusu. Ayan. Deke de morinda, ani nga de akurzu. Dokita ko ay lolo ma. Ay la ka magalu dokita de. Na ngo oron. Na busu kadi. Itete. Na mana indi roro la be to mana kam kadi. Dogi la sidalo. Yiki na ina jama de paren. Ngun lo ku tete lo kitani pari, pari, pari. Bodo ngar ndanjera le kam. Tengi lo kuroro ni. Bo ngaji ku segele. Ba ni ina na te. Nyana abari. Tara ngote ne, ya mako dingata, na wofiri ngana nya zonga ne lubala ngara Juba. Na de kula pe ya kati, obuli sa rupanda. Ina na ga yu Khartoum na mene nyana tabo. Ma jeru sangi, ikarama na mene. Dikam kuuti, kupidi lula lo, korondi rondo nyir lo boko dando. Nade akondar nyir la le isage lo ko ape lo kekebo monyo. Papanda, dika monyo la tana nyili kambukata papanda. Keke nange na kwa joren, nyire lo, ye tete. Ungunu gbe kudo. Na jama di jore. Na kenda atenate, taban terina lisa ketir. Da ingara uko kwit kwit ijambo. Ende, na mi da pejado. Do agboku kude ya sina ga dondo koya wala dinga tungo. Sana mi da serina ni lisa, kijonga da koya naga. Takriban 5 dagaik wala 10 dagaik. Koya ba ai jado. Be ngo naga jam gen na, ba ya kude ngo naga de, na kude koya. Na lokata bani, lakini bisongi ne daresh. Lakini ngo bae naga na jam ge di, no de na rotu ko ke okuma go de da bae. Na do sida okune ngutu. Na do sida uko. Lakini dire ngo na dara. Dara na do ngo di dara. Mara do e juga kine do tigindi do i dara si kude naga ya imo anini. Na baka na kude koya jore. Bonga se lo Boikino Njira Elanan Joseph Dubari Yoko Bologoya. Na baka na kude koya jore. Ke kine bes naga be da e ngara tata ne gene. Taban na kete amara ni Dario, manengi lo, ya koya ka kila pe ku kiko lo kare kare. Petero Wande lo Kampala, Morris, no ase Morris. Aka sekretar taban mundo muskila, ngera na lo tubota. Petero ko inge, ko Petero ko Uganda. Moshe Tororo Paulaiko, kuyadi nye bai minda naga, kodo Petero Wande sida yo manange, lika la gugula ga Petero, sida nye kedo bai minda. Ukeno ngo tuko ki Morris, ku Morris do ka ing ene serida. Shuinde no guru, sinaga Morris shuinde guru, Morris shuinde guru. Ko hindo Petero Wande, adi kedo Petero Wande ku burin bang, muskina bai meta. Ang Petero ako neno. Wa halian Petero lu Uganda. Unan loko nangiti yom, loko yom da? 18. Yom 18, yom Lahad. 2008, yuba ikuya kasi Dario Toro Atame. Ebedi nya ba murta. Kono shufu Petero, naga Petero. Nakwanu, nindo naga di. Petero nde kodo ku jongara jinsia. Tolendo nakwanu geleng jinsia, ne bang mindo tugboro, nakwanu aje mindo fanda di. Nyenda fanda ka sheba. U inu tugo ki Morris, tugo ki Morris naga di. Al masakil katana kebir, nakwanu kan itake imana ngeje naga di. Mushkila mana ngeje go tungu. Tama mushkila mana ngeje asab pare. Ku Morris, kwa ing ene seride, ila nan no koya na asal silikam. Ituko nda naga de, na bai minda naga de majande. Petero Wande sungi parta kene, bai konde ne kita. Petero Wande konde, bai konde ne iya ne. U asa longa sel masilunga ila de Juba ne, de pe ako de ko konde, ko konde. Ba abana, ki kita nda guris kine, maisha lo Juba no. Ba go be maisha laga lo belelo. Na me de Juba asa be asa ban akil kilo ketir. Kuda baka na guris. Da ba keder gunda na. Romeni, Romeni, tukara, naga yu ling, badin, tugo ki lokonga, nonga se Leon, na utu lakadi yu, wa jaso. Mara Leon, ataba, naga be ba denda mugu. Na mete ku yu lokonga tenade. Na inga kuwasha nika naga anja. Leon be ba jigi denda mugu ku kanga ju, wala ku kondane. Taban anja kana naga na meta kana naga anaro. Lakin hasa, hasa anja, ngena de bele pe. Ku kanga ju wala ku mangana joka, ku dipina na kana, dipina kona pe naga dipina. Dipina ja tu ringi be bai. Ku anja asa anja na i, na luluji. Anja ngena de bele pe de longo sala ka seker. Taban na pito gini kine, Na gana mete wekiki lokonye i wasiwasi. Leke ngana pite ngana Angela ko Ana, sekene maraka na pite ngana. Lakin bagi kungutu linga so, unan ila otu kasi nakana manga, ikula paraka, taban nakana manga kana jueni, taban take ko aka kila ta. Na la jonga nakana manga kunan, gogo kuke. O kuna ngero Darfur, guba na ngero Darfur, na otu Khartoum bana tingende da ina shiri ibusta, tedi na yenga, bai konda ku saba yo, yenga lakadi kuni. Kungo teni kani ngana mut. Isho ko lesa ile sirai pin gele. Isho gi yana, bada inga ro taka ko gele gele. Bes a mushkila, laka na asit, shedid, shedid, tinda na ba murta, bana ngo teni ka yapane. Yapane na ba murta kulu kulu, na bo edele shedid. Na mugo na fena ba na bot. Ko dogo tare ngona bar na langala pe malesh yani, ku mutu, kila ko ayan. Ai teri gala kede ma. Jonga ji, jonga de ja, kwa jonga ji na ko te kungala ma, mangala meda. De pe na sa ko den taba inde badina bene ndo. Yapana ka, mugo na fena dara pare pare. Bai kungutu kwesin. Baden Israel Khartoum, besi ngona kanda ayan, kanda mugo na bana ayan lo kida. Ku malis kwesin, ku eide kwesin, i abdage lo be beled. Kwes mushkila na ba na mara na be. Bage tinga di ku Ernesto taban ku kulu damajin. Iya mutuling. Tamam. Mushkila lor bai. Na tikinda. Nan asal isli kambo. Cheri na taban mindutu tungo. Ngwanaro bai kulu kulu. Halian. Na acha la libogo. Na pina libogo. Na utu ye ya ite. Acha na la bo iche la kukula jama. Yani, na kumeta ngwana la bai. Bisha mushkila na shiko na ngwana ga jata parna. Mindo ngare. Ngare na gari. Ma ko ngare kenda beri na gari ka tabar iya ngoling. Mindo ka korjo, ka nyo, ka nyo, ka nyo. Mindo ngare, ku ngare ku kata. Dele damana dama. Damana dama ko bisura. Bina shirika inga kuni kuta yeng. Shunyu, bena kan mado shunyu ndi. Jamana.